Ayo nigo abaremi betugo babeire bakwemurunganiria asareri babeire bakonyora kubwatukana nogosira wetubo yabo korengana na baraboni go bateba etugo yaberege kurwara na batembire ko yebwenya korende tubamanyeti mborwereki obwo bwabetebo wateka nabono nigo baburirie abo bisakurwa serikali ya kaunti ya Kisii gotarira enseme yo ya misesi eyo tokase wodi ya misesi bunge abo machoge chache eliyo korigereria na kumanya engane yo na gokora obutuki bw'imeke yimaire kumanya oburwaire na kubakonyera etugo yabo inche no murandia Jeremia bure kuruma choge kinyuke mesesi na nigo ngukwanira iguru y'ekyombe ekenyoro gyaito kya mesesi igo kya twali emechande y'ekyombe sana kyombe kyakure kenyoro gyaito unabona abalimi abange babwati ng'ombe igo bakubura amabere asinga ng'ombe kitaiyo wone kyombe ekigo kyekinde kigo sa manyinga ekinde okonyora kikubwatu urwe kinengo twakire kurwaligo twasinyirwe wone togoteba nga nyendi serikali yaitu yatarese kenyogiri kya misesi kenyare kurigereria banyare kurigereria barore mu cyando aba n'ururi egere banyare gokonye kinyuru gitu ingencho twasiri icyombe kinyinge ikiro buremi iwe serikali yaituka muranje tokonya sekinyuru kya mesesi yonsi ase kurende yaitu mesesi wote igo yasaitiga asisi serikali yaitu enyare gochi gutare media egere enyare kubeka ebintu burunge nkigekora icyombe ikigokwa mu cyando cy'ubararo twatindike icyombe kinyinge sana paka none kiwese cyatubulire nona aba bana tukire sikura sengincho yekibesa kingabune ekyo kyasire